mec a inspiré Ronflex. Tu pensais que Ronflex était basé sur un ours? T'as tout faux. Lui, c'est Koji Nishino, un développeur ayant travaillé à la conception des tout premiers jeux Pokémon. Le célèbre Ken Sugimori, qui a réalisé le design de nombreux Pokémon, révèle dans une interview donnée au journal japonais Yomiuri, Nishino, avec son apparence incroyablement cocasse, a été le modèle pour le Pokémon dormeur. Non mais c'est une dinguerie de faire ça. Le mec a affiché son pote à l'échelle internationale. Sugimori a également ajouté qu'il n'en révélerait pas davantage par respect pour la vie privée de son ami. Ami, mais d'où tu peux faire ça à un pote? En tout cas, la prochaine fois que tu te plaindras de tes amis, rappelle-toi de ce qu'a fait Sugimori à Koji Nishino, car